Talo fatu Samoa ele nei tu la o le afiafi. Lea ua tau mai lea ua toe 5 minuti na tale o le tu la sefulu. Ia mua na fia fale o le faftai ele tatou fai por kalame fo ne afiafi fetalangi atu tol manino ona o fatal noanga o fae ona fatino pe ona fafonga mai ai. Ia nisi foi o lupe falele pe o ia le afionga ia le pepe Junior tala ilene ia a me se foi o le afionga ile stasi o fai a onga le man Samoa o oi foi a to famol mo Matafa Ramsey trenga ya Matafa Ramsey to makino lena ma na ia va enga ia update ai foi lo tapo inga Samoa ia o alo atu foi sa longa au lupe falele ia o la to lo falele tato fua ia piona ia ile va ine masina fo le ta uai ia ai mo moli mai lo tai mi nei tu la da to programa masani o le wati keeping a watch o mea tupu yo tato vai fanu ai mai se yo tato atu no pelo Samoa ia a wa fo ila tapo inga le oto e fai lo ai mare sunga il fatonu sunga se yuri por fetelainga sa vea le ofotone pesta ma no se fu manuela la so Yep, malo fo so fu manuela o fiong il totoli ya me se fu telenga toto ta lo fo I ma fo lo fa ile fa fon tapo mai o tato atu no ile nei fo I vai ngale fiafi o le stofis fa poponga al tanto por camele wat malo lava te wata ia malo langi mama ia mai se foi fa funga anga Samoa tele na jato mta upu e fia fatal noina ia me e mo muata to wo festa to fa alo stasio o po se minute foi ma fa wai ele ngata ila to wa wala wina e il tamau le langi ai mai se ia ole fate ia foi o Samoa ile vai aso tuanai le na tangata valeina se tulo se tasi o lupe falele o tasi o lo fa pe o falele le fua I tanga luenga po le ole poto malto mai ila e fa Pasifika fa Samoa o le sunga ia afa alu ia le la sa no atu le sunga se yuli ia se amatanga fo ne o tato por kalame le wati o le mata se tato fa alo ia ai fa pea ona o moli atuai lo fa anga por kalame ia inga o e ofitia ile au ponsa ona ole fa no noanga ona malanga le maliu maleoti ia pa ia atuai lo fa anga ia ole e fa mai se ia al tato wala leo ia me se foi le fa fon bel tato tunu le ne fiafi ia ma sui uma foi o awai mai mo mai le tato por clame al piemen Samoa ia me se foi tato wala leo lima tol tasi pi me se foi a inga mo wo mai masani o le sunga ia Arthur Folsa alu tasi foi tamali o le tato tunu na ele ngata valeina I Amerika ile se fo Utah ina ua awai pena fa tasi atu ile stasi fo fa mo na tu a mese sol te sa fa tino ina nai na state o Amerika ya ole ma to te ngona fa tasi fo fa no ya fa mai se to ile nganga fo le li ile ai fa vau ya ona vala upa ya fo ile al tanto tua ya ya na fo le ina ya taule nutea ya ai ole manatu le nei lava fia fa mai se atu ya ngale leile li ina ya ave se foi solo ia lo mata malingi a me se foi tinga fe ngai mai nga no le afia I foi se tia tamani ono se ta leni foi sa ya tia sa lawi lo ai lu tanto watu le ngata I le fatino ina ngaluenga su I mal designing male ngosi na foi ola ma fale lo tole e mata tia foi le foi tamali o la tunu malana foi ta leni ya nei la fia mo le tuele nga fa mai se pa yo ainga ya mai se lava ya lo fo fa na we fa sino le uso ya po le fionga ya Arthur Folsa alu tolu se iva tau sanga le na tangata valeina I Amerika I le fa ungal va ya solentene o sasi o vaenga ta uola na au nanga ia wa o le swafa le e lawi lo tele matanga luenga leo o la tapena ina o la ia maskuinga skaili ese ai mai se ala o le fa ala wilo ina o tato mamanu
Samoa ma le Pasifika na utu atu lona te lunga o tātou Facebook mo lo silafia au stasi vaenga taua e ia le porkalame taua Amerika o le runway ia o le Pasifika mo mole o ai o sana tau mwhainga i lea o iai wa mana ia mo le mana ia ia ma sa tasi vaenga o le ata le o le moana tu tasi na la e fo el moana le sa Piana ia tapena ina ia fausia ina al fausanga mo tulang fa pe le o design ese vaenga fo le ia o fu ma fo le ma vainga ese fo le mana o ia tanga lau tele ia len tau dia len ta len e o fo ila e le ngata ile moana al tato tau sala fo i o le fionga ia moi moana moana ia o la tafale ia to tele o la to pe ona maua tu pe ngata failangi ia ole e titi lona soifua to ruiva tausanga ia alea ua fapeona vala au le tua e ui o se fala velave ia tulanga ia o tātou wa ia peona e saunoa ia o le vala au wa e le seua ia mua le fotio le tāfo e velo le manoa ia le maa foi fatongi to le fina ngalo fai to tasi lava le tātou tua ia le ngata i lea ia o tātou ainga malava o fitia le au pomisa ia amuia e whanonoa a wai wha mawhanwhana ina i lato ia le pese le mosina minute ia ntoi foi mai lofa a wau tatou wati ia a wau foi le vaenga fo o le tatou wati o le aiai as tatou wha alo wha pitoa mo i lato o whailangi le lato sa ili ngā malo ma tu ngasi tai Samoa ia le wo mai vaenga lona lua tatou wati o le aso atai au o le aso malolo o le matariki ia o le tausanga fou wha maori whai mai le pepa o wha mtalanga tolu vaenga tau o ne aso e mantua fui vaenga i e tolu mua le wha peona wha mnatu ai la tau whailangi ia honoring those who have died since the last matariki vaenga lona lua pati ai soifuanga nei ia o le aso mo ainga ma futa ai ainga ma paanga ma wo mai masani lon toru o le sila mamao looking to the future mai se fa mo nei tau sanga fo ile kale na fa maori ia wale ese fo i matatu ma fa fonga fa sa mo tali tonunga ma oanga atula ile aso ataya tātou mawhau foi vaenga tāu o kāle na wha maori. Ia me se foi o le soifuanga nek, e se le matango fio vaenga e tō. Ana i tele vaenga i ua tano e lau fionga foi e le ngata foi il tō manatu foi i la tō o e nā saina langa suol taia. Ia malawa fita foi sa la tō whapeo na a saina ia mamumu atu i tātou pe o le toi wha manatu fo ia nei o tātou tu a o whailangi fo launga ia maise i lātou uma sa taua le sa tauina sa taua mo i tātou i le taimi ua tuanai sa ili e tātou tuto tasi ia le tele ana waenga ese o soifuanga fo i le tō manatu ai fo i e tu sai fo i ma le matariki ia pol matali ia mai fo i la i le tulo whafunganga sa mo i le au nanga nei falitio ia wa lau sunga o le fatonu i fatonu fo i sai ai e na moi malai fo i malatu wasai na fo nga le wafita ia o le nei fo i au nanga a mise ia le tatu ala leo le nei o le lima to tasi leo o tōru se furu tausanga tausanga lente ni a tōru se furu tausanga taru na tautua o tatu watunu e ala lima to tasi pia mantua e foi la ia waile to ia se mea foi la lola o mea na tā pena i lātou, i o mai tātou whāwau, a o fo i tātou taimi,
se tulo ia e fa pela na ia fai se ngaluenga le tu ai Yo. ia fa le ia tili ia mtulanga fa pena pela o na ia va ngalo tolu le o le mafuanga o le looking to the future o le va si mata ia le penga foi ia ma fuanga mole lumna al va ngalo na lua la le fa mai o le taimi nei o le patipatia o le soifuanga le taimi nei la ilo wainga ia faile aso tao papa kiu ia faina ia fe mo muse mo umi wa le holiday fe sina mo umi la titi foi le ia na te ia lo ali toto Shauli o te ioela il tolanga na wa tau ale fa sai mo umi lava ia so tau o manga no fa so ai ile tuana e terminate ma le lumana e tu ave e sitasi o foi la unga maulina fa il mato lo tu tala ile materi que neva eso e la no fa tau na mai le afion pa ia le tua ia le mau al community ia ile fa mo o le fa tua ma le alofa i vaenga tolu o le i lana vaenga o le alofa ko im kau kia le nge fia ia pela la ona ia tato fa so ne fia ele ma se me fo o lo te tonu mo le tusi o le ola tusi pa ia e fo pea lana la unga mai le aso ma le aso mana te le vaenga ia lana o lau sunga fa tonu e lo pito fa sa nisi foi na va tau ia ai mana ia vaenga le na lua tanoi ni o to mana to foi fa la vele sa tupu mai inti ele fa ingol vai aso le tene ia ele ngata foi e na afia ai o mela le fa ta we nei lo taimila nei na le taimila mo lo ainga celebrate ia tu fa ta we na taimi ma o tu walom fa nau taimi mo tu ainga taimi ma tangata foi po tangata lo tele lo tu mafuta po community pela fa peo tai au ia wa so mai te usua e fenga no a tina le usua e fai le breakfast afana ia taula na usta mata au e fai le breakfast salona ainga usu se me or fulus futasi ia yo fu wala ngo te fai fenga ia tai au la te mo umi a va vela lo fa le fif Yo le e fatala ata foi tato ai tato to mana tu nei wa tolu nei o te sanga o fa mana tu ai le nei aso malo lo taua ai a fuala for kalena New Zealand ma tu langa fa pena ese le matango fio finangalo na fa maite momua o le fa taua tu manga atangata lawelere tangata fanua lona lua o le au mai le o se aso malolo ile taimi tonu ua oso mai le malulu au mana o mia ai sina malosi foi na le fa popo ia mau mai le malosi na pe a mora titi ia fa ma fanfana le plangek ia turang fa pena ia a vaenga umalana ia ele fo lo i lo soifu samo ia nei vaenga ia wa matua leva na ngalulu leva na ngalulu msura ale asola ne ia aso taya ia faile le fala patkek no fo le au fio ai fu le si ainga mana ia no fala ainga ia faila toko pai e mana ia nga le fai me e mal community ta wala de la veta ka tala utini storytelling and sharing pie and food ya mana ya la bala uma chai o mai le fai barbecue ya nada ala follow me ko mal kala sa mo mai sisi ya kakala ilo pa na me papa awa sa no nga le fiunga fa tonu masanyan va utwai sa nga me no mo manga ya o mea tu e fa manatu yo la ga ka we ka de fai e alo afionga la se ta o fetu ale to titala no ile matariki mo ma la se ta o fetu ya o la fionga foi fato no e pe ona ta ya de la se sa no mai sainis ya ile vai nga foi le se tato se fa o fo tato ne afia ma to fo ia vai nga ne o fetu o wala le sa tene fa nga ina fo yo tato tu ai e malanga ia o wala ia sa
ia pe o e fitu ia fitu ia taltonu ia mauli fa pena fu tatu ai ole mana ia fam talaina fu tasi o professor po doctor le fionga ia Dr. Sunny Nathaniel Vaseline te fu le workshop sa mato ye na ia to fa mana to fu il temi fo la ngol tatu watu man tu la o tatu ele ia o fa o masini fa no po ne le fa nga ne va lele ma va fo ye fo la ngol vasa ele ia ni me ni compass po tapasa le fa nga ina fo le fa nga ina ile ma lo si le lunga e o tatu the flux lines po le manita le o le lang magnetic field le te mau mai le mo mai funga le po tino manava le le ala am faina na fa nga tu sai va nga ho le o compass po le tapasa ona ta yala ila I o le malanga fo ile a va lele fa pe fo iva ai lungo le vasa ia a o ana mua e o mai le terminei ona yo tato tu an fo laula va fa ngai fetu o va nga se lana e ia la fetu ese no paul fetu ia tau mantu i tato ngana msalo le si le fie ni si fo lau o le fetu tapuitea male matali matali tapuitea e la le telefone no so le tai au tu tapuitea o ina le fetu le te men ngoto le tapuitea e pe o ia e tele na faitawe ni si ai o le sengala o fetu fai mai la le famtalaina e te alu fa te ingala mo New Zealand e la le fetu fa pe le te fi alu I Samoa ia e te alu ala nga le tu matu ia mantola le tu matu tatu o tai tokara o to la wa ale tatu to la lo no wingo le tu matu de ia le fai mai te tu sai ma fa mauli tai tokara o le northern part of New Zealand fa pena mai te alu la se yo o ala ile afiafi e te va ai alo le fetu na ile taimi le te alu nga ile tu matu e te va ai alo le fetu na I lola ia o e sanga tonu lava I le fetu ta iala nga I le latitude nga po le vaenga tonu no lolang e le liu lo le tu e fa sa e nga tonu ile vaenga lolang ile tanga I fa te inga lo Samoa tu lo Samoa ile tu tau matau pe fa sanga nga ile tu matu pe nga ile tu to lau New Zealand e te nga ila o se ia mantu fa te fa mo te me o so le tu e le fa pe e te le vai mantu se lo ngai po fa ko vai fe ku e o so mo mai ala le tu sa te le tai me o so mai le tu sa if tu ia me o malava o so mai le tu sa nga I sifo pa le tato te le tu I le southern hemisphere po le tu lalo south po le tu tonga lolang ai mantu fo sa ne le al me lo sa no ai le suo fu I scientisti fa tai tai ne va fu nga ai fu ne le mele ia ne le GPS When I'm a former, the GPS is a new idea. Le awala nga mafuma al fatino ina. Ale awala na al fatino ina. Wantua. Ole fetu ia fitu amaud. Elena amaud. E fetato fetu. But it's the same directional. Fatu nga fetu porta fui fetu. Ia ole winga na alfa mtaranga le GPS le o so o ile la lang na mafua mai na le idea ole idea nga le sa ia na lola ia le ata mai o tatou tua ko se matango fi e me sa fa nga na yo tatou na folau yo tatou le unga ko ku ma te pai na time fa fitai se le ile anga va ia o fitu fo ina família o maku ngai loa ile me nga you go way back then vai foi lá le vai nga le fale nganga le fitu ta yala le na o e la maku I lo le tu sa ole talale ia I tulanga ia fa pe foi la tau te ola nga I le technology ia wai le se me mafua mai na mafua mai ona oanga ia tau sili le la wata mai le au mai nga le fa maoli le ia batulanga le it's like claiming se me tupu nei New Zealand ia wa almele ia o le fa pe ale poto fa atunga lunga sa mai west ai mai lo indigenous le poto le mai traditional ia ile la ia foi sa mo navigational steps le la itato ia wa e no fo amale o fo ia matautia ile matautia o le tomai nai tua ile fo langa le sa fa nga sono talo fai
Pea e fuala i le tala fo i le wa le silfia le fionga to flau. Le tala anga o tangata Pasifika. Na mua i no fo i o tatu malanga mai a. Ia e o mai pe ala o sa mo le na amata pe mai. Sa o ta mo le ta mai no fo i tonga i no le o tonga o ta fai mai la tonga a ngo e se ala ko le fia ngo fo ka ko. Al me ia le mani no tala ia tu nam fatal ka ko kuria. E tu punga uma mai ai Samoa. Ai si le foi la pe na e to e lau matonga. O whaingoanga na o vaenga i o tato. Ia le ingo ai. Le ingo ai. Ia matulanga foi la so i fuanga i nei Aotearoa. Ia le tua kana tua teine. Le fa maori la tau i o lo so matua ma lo so la titi tulanga pe. Mala le ai upo maori. O la tau mal Pasifika. Ai la titi ya mai le Pasifika. A pa wala mele tau e misa le au fai fili. O Hawaii. Ele lo po mai Hawaii. Po Hawaii, po Savai. Io. Ele o yese. Ia mane Hawaii tau. Ia o tere le au falling ai. E malama tulanga na. Au te loa. Sa o ai le fionga tu ya tu. O lo ta ui lava. Ia tato upu matala. Ia maanga. Ia tato fasino manga. Mania o le ua sa tatou tomua tala noi le aso malolo i tu manga ia me se foi masaninga ainga o vanoi malolo ai ave foi masiala e toe a fai ma o onga mo fanau ma tupulanga e tu fisili foi matua ia pe ona tau fai mele fengon fa tonu fa matala tala ia le matariki matali inisio mane foi e fai ma ma se activity mo aso malolo Manaya tere vaenga le ele fa mo le atu ele au ia la puata mfainga ale fa ama ite ia ole fa manatu ia masisilane ia fa sta wanga ia ole fa ile ngo fa maori o fa matariki tu sa le ole fitule le o ngatu tonu mai o tali ole fitu e fitu cluster le porta fu ama wala le no tai au ponane Ona ne ya. Tayau wala ngo tayau le atu ai ia le amatalo ia. Ia yuni. Ina sila lola ia ngai le langi. E mawai la le manino le o le vaenga le. O manino le vaenga le. O vaenga la na e fitu ingwa se na e fo la to so tanga fo le ile tato o le langi ma la o le ele marisami. Tu salvaenga na ole tupuanuku ia o tato so tanga le fo le va il time kongu le konga ko ai pe va il futule time le tauna na ngalue ina il funga ele pe ya me se lava il time tauna amato to lo ia funga ele ia ele so tanga na ia time na kai pe fa fai konga ka ko masinga va il tali le masimo o ko sanga kai pe fa pe nga ia fai konga fo le ma ko ia fai fa ko nga wa le fai ko nga le di o le tupuarangi o le so tanga le fo me tau mafa mai le vani munimo ia mai se pe o pe ma me o tulanga pe na fo le o manu e masanya ai ta tau mafa ta tu ia ma taimi fo le fruit from the trees taimi o berries o fala oina tau mafmata ia le waiti po waiti ia la to te representing ia le fresh water al vai ia ma manu fo le lo fa peona na ola i tonu o sami o nga vai o vai ma vai ang pena e ilo tang ma tau mafa na tonu na ya me sala i mo tau mafa fresh water la nga vai fo ia mo fresh water ole chemical wala liki wala e fia chemical ole fo ngole fo le Kawai freshwater fish. Ya male sa mangi vo ila. Ba ka mo fisa. Ya chemical wala ngi freshwater fo ile le sa mangi. O lola ia nga ile sami fo le time e le ma wale vai. Ya o vai. Yeah, ole waita ole associated with ocean food. Okay, we live ai for two le e no so tanga mo me ai fo le mai nga tai fali. Mai sami. Ya ole waipuna rangi. O fe me sa wel fe. Al fe mai lo mai lo le ke le fe lo ke le fe.
Kai mi malulu. Wa fia me o fe o kai vai ka malulu. Io, ma mo me o soskoinga seafood. Isa vo kauli malam lama vo fasa. Ai ala le ururangi ra o le waipuna. Waipuna la kusol vai ke mi kimwa ngei mal ke mi foi so ma ia le ke vai ia ke mi ngei ke le for ke mi o kimunga. Ke mi ngei o ia le fa tau mai swa vai mal ke mi o kimunga e to mai le langi timunga. Ala le hiwa iterangi. Iwa e te rangi o le ururangi so tangala le matangi ma weather patterns o le kemi kongwala nge e sui e suinga o ta weather patterns mankua o le kavilinga o savili e karioli o lolang e iai ia on ta e iai ia me fo ika ki vai so al TV HL more highs and lows and weather patterns la ia e iai fo ila ia mo meo trade winds e fu la latitude pol vai nga la tita la ke iai ile a fo nei ile lalang ia o ina tonu la le se ia malta tonga al fa tafa lalang ile iai e ala yon tato va ir kai mu va ve pongsa pe la templa ne pongsa al tempo kongwa nge wo mai with the patterns le malu male kai mi fo nge o kelo ka bilinga makangi sabili e fetula le o ururangi a va ia fetu ia o ata va ia o swing o le tau e ai ma fo e nga so tanga fo ia kuakula kua fo mo ma ku e fo la so le basa e le ai vai dunga langi fo le ile aonga ka cirrus stratus ai kai vai ku ngapi se lo upo pese upo o le ai kamalanga askulimi Kama askulimi la ole nimbus ole kilman nimbus CB kamanga le kim aisa kamala nga le pe mangifi fo le ma ai along si pe e ka cirrus stratus o inga ka me ke le si cold waso a possibility le angal ka that is approaching there's a cold or warm front approaching wa ke le la wa onga wa mawai ai ala le fitu mulmuli na le wa fionga wa manga me fu ia le mangone hi Hiwaiterangi. Hiwaiterangi. Connected with granting our wishes. E pe oni peni filosofia o manatunatunga ma fai mafafonga. O le ke milanga fai mafafonga. Fikula le mako. Ia le mako. Fa solo la uma mafafonga ngai le tu. Ia mantua voila. O le vaenga le e maka iai le suinga o le tau le tavilinga o le lalolangi on its axis pela le la tau te o ele yo mai le winter o le masina fo le o la tata mai I feel like sort of full uni is the shortest day. The shortest day. We are already on the shortest day in 2 days. On the 1st of July, well, the maximum le 23.5. Yeah. Ngo fully tilt la le lo langi le excess la le nga sa no nei. O le me fo la na la so pu la na tu so I ton wala e coincide le le male afu ngi. Male kalena le maul. Tu sa le fully tilted to on its axis 23.5. Lono winga la o ina tono le ko amakalo ko fo I mai le lang wa umalole nga amakalo nga malama se yo ala the longest day at December on the 22nd of December ko se ke ko ngi o winter solstice ole matango fiore o sinvaenga sa mo na sinafa matali atulava wala fa funga anga ya fa tupu manatu mo tayao ia fituna fitu ale a maua foi se atoanga ia I prokalami fa sau TV ia matulanga fa pena ia arme tawana momua ia tato manatua I latou ia waleto ia I tato maftanga ua failangi folonga lona lua ia tato manatua I latou la talata mai le so ia inga mawo ma paanga lona tolu ia lumana ole lumana ia alofangia le tua ia tato fainga malanga ia awa fo ile lumana ia alvanga lon lua ole ason le la le na fa pio na fa dia mai malo Samoa e ala mai ile le newspaper savat newspaper ale malo ia faino mera ia malilisi o
o i latou ua maeʻa ma le aofaʻi o i tū whapalota. Ua whapea o na maeʻa po a whainumera latou o le stala. Ia le la lasa noa iai le sunga se iuri. I whainumera nei na maua mai i le Savali le newspaper te atou malo. Ia awa fo isina update mai i le tāpenanga lau tāpena i te atou tunu. Ia awa whainga palota le aso lusulu iwa o Aukuso, ia oi. Valu i tu malo palota o silia mal se lau pasene ala tau le stala. Ola, mana ia. Ma ua whafta ia e fo e komsina o le fisa whainga palota, ia i tu malo palota e valu. Ua silia mal se lau pasene tangata ua mai ana le stala ina mal palota tele, ile nei fo e tausanga ile asa whareile, lua se fulu iwa aukuso, lua afe lua lima. O i tu malo palota e valu e ono o palota o tu palota manmato mo tele sala fai mana ia kako moku ale kasi penga ko okay lua tu malo palota i polu no winga le ke sala fai e se le uska mana se vai mana ia le vai ngale mo sala fai e fi ai ia nganga maunga numero lua ia o lato tangata palota iva sala 2.5 tangata wele stala e afe lua sa fulu lima i latou ua le stala. Faasilinga o tangata le stala se lau malatasi lo na winga pesene o tangata ua le stala. Tas. Se lau sutas. Ia, se lau sutas. Ia i latou. Ia whena. O le nganga maunga numela lua e la vea ai, le mai wanga maunga numela momuale e la vea ai, ia la fanga le ipata mea luaku i kausa le aula ia nga mango ngumel lua lo la so ko inga sa fa ima mango nga mango numel lua na o winga na pa na la to e town palot se la sutas ile tu sai male le scala le lola la we tangata town palot i vesa lo lima ia tangata e ua le stala e afe luas fu lima lola palot le lo da winga le usilinga atu o se lau maltasi tangata ua sili lo na winga i tangata ua tu na ia la fanga palota o le no fa tau la sili i le vaenga na ia po nisi fo i wa fo le faina le stala tu wa o isi man tu la fo no lo ia e te alo te palota i le mea la ete te la lai ia faiala na fa pela e te matai le sinu ala te la te no fo ia pia e faina ave ia pia lau palota te palota la i le ia to te la tangata o la tonu ia tatou ina ia tatou fia tonu o le tatou nu wa pe me ta ualena ia wa ini fa ia tangata ese ia tonu o le tatou mali ia o le sia tatou tu malo na ua over se lau pasene la tu fo le lola palota tangata palota fit live was fulu tangata o le stala ina valu se lau todos fulu ono ora faasilinga o tangata le stala fa se fulu ono ma pasene o tangata o le stala se lau mole ono pasene mai nganga i fomonga numela lua la na ia o la fanga na fia ia fia nga paia fia nga fangoli sa maunga ia male watu lalo il falsafone ai fia ila to e tau no palota o le numela lola na ina tau ona palota e afe tolu se lau malvalu o la tula na mantua foi e lua afe la ia le sala o tangata le stala ai afa apete le stala te le palota e se lau ka la sala o e kaunga le stala e kaunga le skala e kaunga e paloka ai le stala le stala e lua afe la si au sala ia le stala e le palota se vangana ai o ia se mafu anga le ma alofia we la ni si ufa sala ile vai e masala lo i tanga to fa sala ia ele se fie do afrika la se sala ona ta ua lo sao lo leo o le fa ta we no lo sao lo leo ia ele fa pe foi ai fa ta we na foi o democracy io o leo wa man si lima ma fili ai fa tino ina ia o ai le si nga le o te lo e ia e kalesia le tau fo ia e kalesia ele me fai palota io e le te mamla mo e io vale kalesia fo ele me fai ona la tu fatinoina ia el palota tu sai balato fo tanto nunga
ia o le si tu malo ua salau sefulu iva pasene le ia tangata ua le stala o le nganga i fumaunga numero tolu ioi tangata palota fitu salau fitu sumal balu tangata ua le stala iva salau lua sefulu lua ia i latou ua whapea ona le stala e palota i nganga i fumaunga numero tolu le ke le nganga i fumaunga o le so atua ia i tu malo nei e whama ite atu nganga i fumaunga numero lua o i nganga i maunga ia wha solo tolo nganga i fumaunga numero lua ma le tolu le wale le uma le ua siringa i se lau pasene ia latou le stala o i latou palota ia o le awhianga nei sasina ma le latou fai tula o le fasili o fela le fai ele stala nei o pia o mape le se le fai se vai ia se vai o lo ia fo ia no fuanga fa pito ia ma o la fo fa sala la o ele tato ofisa fo io fenga palota ia mataimi mo le fenga lo ngolo ta ape tu vai ane fa funga le tu o ia le mana so ngai sa sina le tui ma opo o le o le ngai fumaunga numela tolu na o fale alili numela lua o tangata palota fitsla matasi ia tangata o le stala balu se lau se fu balu fa popo ina fo fast food fitu ia no fo ia ila to fa popo le tu malol nei ia na o mo ala to pasene se lau male ono pasene le te fale alili numela lua malo fela fale alili numero fale alili ia se umala se sai le tunu o fale ali numero wa fai sina wa sa ole fa fisilia masalo se le se por kalame lumanai ona fa manino umaleo no uma vai ngo tumalo fa palota ono tele lava we swinga te isi fo ia ono twai wala la ve le tasima lua le va fonti o tangata palota ia valu se la fitu tangata o le stala iva se lau dua se futbalu fasilingo tangata de stala se lau se futasi se lau se futasi ia tangata o le stala ile va au fonti ia lo noinga o vai fangalo ato mana ia malo lava fai numera ia sau it's encouraging mantua ole amatanga o masina nei lena fa ole fai unga masina o tona ia lena fa ma ape ile le palemene lena effective le asolua o yuni sa el polenga una mola lo fai numero o la to lo le lola o talane na ave mai ale folinga mai o matangovi mana le si me le mafuai ona suia ia le stala vo ile le mantua tangata palota mana tua la tu ia lu su tasta usanga le fato tua la to tausanga ile tausanga le nei o le ala o fou la to il fa bopongo lis mantua ile ia le lola palota mo lu afu atasi ai pe tai o la to nei wa mantua lu matutua ma wanga va ai palota ia le ala o tu lo ia ino sa wa lusu tasiale palo taitato ia le fa tau ina ia sa o tele la fa na wa lia le lusu tas ia le o fai o na le stala mana tu sa male e mai anga luenga le stala ofisa o le komisio fai nga palo tele tu la valu pon po le aso lulu le sfut valu uni ua felu lima ua ausia le valu sfut lua fe fitu se lau maliva Valulu afe fitu selau maliva o tangata te tau na palota ua maea o na le stala atu atua. Oh my gosh, yeah, that's 82%. Yeah, 70 tu sao leo whaina ua whamawina e o atu le fitu sfutasi paseni o tangata palota ua maea o na le stala. Ave whamalo lo visa whainga palota o na lato ka luenga fita. Lona winga ua toe lua se furuiva paseni. Le atu toi ele stala tusa le male tosu fafe ye lo fa ingotangata ye le lava pa yaso se le stala se lo pe fie palota yo e wa pe yo New Zealand ele te yo o lungo le varsu pasene ila to no palota yo ia fa wa pe family atu o tangata le stala i lungo penga te langi wa sili wa tatu le ala wa o le totela ni so tu malo palota au sia lava le fitu sfulu iva sfulu tangata e wa le stala
ma fa malosi la wal komisina ilona o ia malona ofisa I tangata palota ne ia le stala palota o le tatu sao lava le ile filifili o tai tonu mole tai inga o le safo lau o Samoa o tangata le stala lai lunga upenga tawhai langi o le mai le ofisa o whainga palota ia po le Office of Electoral Commission tangata I le stala fo le whaunga ia le stala whauna po nei on like computer ma me ai balu afe ya lua se lau I fitu o tangata le stala I upenga tawhai langi o lo no foi Samoa e balu afe I was futfa okay balu afe I was futfa o tangata le stala I upenga tawhai langi o lo o au mau I atunu I fafo tatou nei tatou le e lua se lau ma le toru tatou o woi Walo lunga asa iva. O le aso tuana I le fa pe mai na to iva. Le sitala ato toi upenga tawhai langi mai Samoa e fa afe I was futasi. Tangata ua le sitala ato toi upenga tawhai langi mai fafo e se furu maleono. Mantuala ele mafaina ato lo le sitala online. E ile vaenga I te apia. E tauna e halu Samoa. E tauna e fai vaenga. Ia. Na au le aso lusu fitu lao o Iuni. E te puni ai. Vas fo. Malo. Ia. Ele fa pe e faina e enroll online uma. E te tau ona e afio le ofisa. Pu e lo wata. Mai lau form, lau card foi le te palo tai. I lau tau ma. Maana ia. Ia, ole o whainga o se furu ono nei o lo au mau ia tunu nei. O atunu nei o lo au mau e se furu ono nei. Amerika Samoa, lua tangata. Australia, lua tangata. O Fiti, tatiri tangata. New Zealand, malu tangata. Aioi. Filipino, tatiri tangata. Amerika, lua tangata. O lo whapea ona le stala. Mai anga va e palota. Tatoi fafu, sole. Kar ko do se la ka ko o nga va ali palota di talu o no lele o le stala. Lona winga. Mai le fa inga ato tangata le stala I lunga au nanga tau penga te fai lang. Ale ofisa fa inga palota. E valu afe lu se la u fitu tangata e fa afe tangata e le mai a la to le stala. Fa afe se la u vas full tangata e le mai a la to le stala. Le si mata upule il tato ye level officer finga palota. Ua la pata ia malos. Ele officer finga palota ma o le fo ye su enga manual malo a Samoa. Le mero fail tangata o le tangata elo tangata tonu le tauna fail le sta. E so tu la fono pe fa pe e fa ye o le stala A o tanga fua o se yuri fai le stala toto. Se tu lo le fa tainga na o le fa saonga na. Mai ta e la umo di ai la wa ya tu newspaper na lela. Fa pe foi le lapta ia manos o le mele o le to sui fo le sui tauva. Fe la wa itangata fai le fai ala to le stala. Matua mata ai lava ai fo tu la fono taimini. Ona ua o telefo I vaenga fa pena e ono a fia ai le fa tosina ia vaenga na ine toe vae manua sia u kau mafainga o le te sa uni e te lui ina le na folo I tu malo ia mafai o ma sui o le ana se tala mai ar savali o fa fia ina le li pule komisina fua ia ile taimi le ile uti o le taimi le ntu ina mai mantua le sa tala sanga le fionga ile li komisina whainga palota ina toe fasidia tu sesiono vai aso ia ele talia ina ono le tele o vaenga ta pena ele nga taita avale mo mia ia a o laptops fo ima meo whainga luenga mo mia ia malea o ino le o ila tau e whapea on whatino ina le whainga palota ia a toai foi malta pena ino tingpusa te wana velos walanga e mea umane e fai tau o fonga fo lele po tenders ina ia fa pe te pena i se te mave
ia ai whaafatai o le ua le fitu sifunu montu fitu tasi pasene ia ele o toe mamao vai aso koe kasi vai aso le whaitau iai ma yaso tu lo veso ona tapuni alo ia man tolu tu atu tu ia le amatanga las fa Julai las fa Julai le whangatai le stala ia e tuli loa foi lan to tele wai ia ol whangatai no le stala na le nta ua le whiunga le whaton le stala online pe o la tofu le stala momo whatino lau security ona atolo le o lau le stala security la le te alu i o le ofisa le su la le ofisa sua Samoa ai fa fia pe palota e te afio foi Samoa te palota e te tau foi na afio Samoa ma tolo casting o vote face ton no le o fal palota itas ai sa tau na ia se fufuanga foi le New Zealand ma ofisa komisina ma consula pe fio tatou ni New Zealand e fa na palota o ia ono le pasiele le tulafono teu le sa a fina wina foi nisi foi o le pa ingale sa fanga lo wole tau dia la le tulafono na ai mole ia mo fa sala longa me se fo ile ia lua fionga fa longa mal fifia mal nga fa ftai le fionga komisina mal ofinga halu mani ela ele fa mo fiele tuli lo in no le taimira nei si la ia e valua po ai le vai aso le sa nga le fionga le totoli ia mol ma malu vo la tunu ia ona ai kawangi se lo ofinga lo ofinga palo e vi sing high five ngale a vi si fa malu ele fa ngo fiele talo fa ele tuli ina o le malu la tunu e foi ia o pufo i matala vela foi lungo penga te vailang a vi sa tu singa fa malu siau e pe la fo foi fe au mo le ofisa fai palota e mo molia tu le mate o faftai e le kwai ko ala pulo uangi kelele molia tu nga faftai ia wa Afrika ele ato se masina na tuli mai ai no ma lo fa ni aton masina ala so rua ivale sa fa ta pe pal mene a mai alo ia fa tu sai foi male fa un alfa misno la stolu ia le ala fa to a ngai yoilo so tolu vai aso le na fa I've no ta foi la ia to lo taimua ia ma malu foi la tunu o la va ono sa ilainga mo ngofo le fa tali le o iluma faile fa ftai le ngalu fa tas o le pulpul lima la vai ai ia e fengo fie fo dato ngaluenga ma la patainga ia pe on fa le o le fengo faton wa mata tu fo ele au fengaluenga ia vaenga fo io no soli ele tu la fono il fa ngai no IT o e o maliliu ia wa o malo foi e fa le palot e tu fa solo foi na ia ai wali ia usai a me se ala ia nei wa masanta tu fenga palot nei ia auta total no ala palot ia au nei ngalo lo palot foi le sia ia o record sobre tato local government elections le fa nei ia September October all right atato ia ala Samoa so wa asa mai le asa fenga palot wa asa mai le vinga famtalanga le o toru patia Fitu party ia fitu party le wa ia ale wa famautu mai party le ia le fionga te mai tai palmia ma Samoa Uniting Party Samoa poto ia o le fatu tu ile tu Samoa watas ia o le chapipi ia o le Samoa Labour Party ia o le tu mo mapule ia MSA fo ile SNDP le ia pe ia lima ia oila le Samoa Tulai le i ia malitasila le tausaili ia le lato fo le Democratic le sa lu afilo tu o se winga matangofia le ole o me mo ia ngasa malo se tulo lo fa funga nga Samoa ia amantu fo afuala ia tunu mama o pe fo New Zealand Constitutional Democratic Republic Party ia o tato e la titia se tulo o vaenga e tupu mai ia ele ia se si tau te fai mana tu mai ai tau te ala maleava ia ale tupu voi vaenga ia tato te le malamalama ile malo si anga o tato fa vai nani ia o tato wa ia tau ia mtulanga fa pena e vaenga umala it happened for a reason ia fatino ino vaenga ia fisisile la ole matango fia o le tapenanga le fainga palo tamoa o le mana io ona vatau a pati ia
o sa o le HRPP o le kola ia matula Pelenga mal supa ia ta va ai tu fo i le fast oka ia o lo va mai o to si tia miliona ia o pu si tia fo i fa au ke siano Samoa o le mana ia o tau tinonga o le fa msido ina le siles pa o le mea o le si le foi le ato ai le matango fio tapena e pe foi la o le patile o le Samoa potu o lo va pena ona fa mtala mai ai ia vaenga o lo tula ia lato tai pe o pati nei atu nui fafo e ai le pe la o le leipa ma le national tato malam la le ya malo sianga ia a tato la e mo ia e pe fo wale le fainga pati ia ma tu ia ese mana io le le tele ese o finangalo o le si me matau tia le mai tau atu le fainga palo tane o le to tele o suita mai tai ua a peona si tai o la tu sa ia se 4% yo ono lai ye le ava no tele la le le ava no tele na wa tu sa pele sa o ye le ava no lono o le lu ye le ava no e to e faiona anga vai ile fa pale nina le fa pe le atua ia suita mai tai ono e to ono le palmeni ia o le si foi va ia le mai tau atu le telo sui e mamoli i tu malo se o tamali i lava e ngata ele ngata o tamali e fa uduru ia matanga ia fioanga ia o sa o no mai tu malo le mawalu lunga fo o le o fa pengo i lato ia mai so to mai male losi fo le lango le mai tau atu ese le anga ia la tunu le wanga i le taimine wa uma tangata wa interest uma tangata wa fia uma pela ona ye fitu tas pazena le wa mo le sal ne taimi le lo peo atu vaso le io se lo paset mautino e tu ranga le wa ye o vaenga le leila ia vaenga ia e lo ai le temporasi vai la tu ranga isi e ma vaenga ia faina e fisi foi le ia pe mo la tu pe fa tino ai vaenga ia e tu mai ai ana vataua a pati ia ele ase malo ele intu o le fa mo o le au mai fa o le mai fa wa si ne ia fainga malo tu langa mai o te le ame o fa le o le ni pili o fa nau a le fisila ai se ala me to te le ia fa nau ia fa tau me le ile awal le market tu langa va pena e a vaenga tau te pena ia wa pe New Zealand ia mo tua mautu atu la fono mo fa na ia onga tu langa fa pena e wina fa mtalang ia ona o lo fa tai o lo fa pe ona nga lu e se tatu atu ia la tu la i me foi mai la tu o lo nau ia ma fili foi o ile vaenga ia o le fai me sil ele va pe al se si ono le fa pe o le fia ona o le fia tautua ia o le pati mal tapua ia me se lo tatou atunu sa asaina fo e na yo tatou tu wa langa mau mai te sa ma fai langi fo langa mal tu ngasia ia nau matatou na ia ni vale tu ni mal tatou atunu ia me se le fa fo ino sa mo le anga i luma le metaua ia me se le pa ingane o se tala se a me se le tatou fo vai tau ia fai se pu ni tempi a fo lima tau sanga ai ile fitoto ai fo yo ia il tatou atunu e mo mia la mo le anga i luma le tatou fa tu por file mu fo le ma le tu fa fo mai sa mo il tulanga sai ai pe a fua i le lima tau sanga yon tu atu ia mon tau sanga mai sa se a se taimi mu le nei mai nei tau sanga ta fa longo o ai o lava yo tatou lava ai o le tala no anga o isi fa pe so yo for ka como ia ai mai ai le ka como me kai ka ke ai ale ka como isa ka le o fai manatu matanga o ata mamai uma ia ale melo e lo avion wo ko
forga kamalang kusfa vai menu. Ole se. Wa lo ia mo tangata. Lo ia mo tangata. Wa fu mai mo tangata. Polo kiti mo tangata. E ke lak fo tama titi fa tau tingi fango fa mai mai ale ale sa do ka la ele lak. Te talo pe ia mauale to file mo la tunu ia wa fo ni tapina pinanga. Ele fengofi. Wa esa ole le ma lo fa tai. Ia le vaenga le ole peona ia le toro lo wino tatu po kalame. Ia ole awala tapo inga Samoa ia ole tasi le polenga sayai ona fa pea ele o tapena ia le lola pota. Ia le wali ia o e o atua o sela percent lo fisu tas percent ia malo tapua malo fa tai le tapo inga ia paulo le mem fain tatu mamao se tulo. Ole sila vaenga fai o tatu wat. Ole ye fa msinonga le pe ai se wale ye matango fia ye fina ngalo fa dia ye mantua foi fai lo fa tino fa msinonga eu le fantal noina ara ye li poti e moli mai ia ole ye vaenga ye fa tanga le fa msinonga ma le fo wa mai fo i lapta inga malosi mai le fiunga te mai te fa msino ma to e fa sa o ina fo ini so li poti sa tu ina tu fo ye ni fo o ala leo ia ma tatu au ina tu fo ini so tatu por kalame ona o lea sa yeile taimina mai ele fa salango fa pea o te ena ele me se lava ele ia morse filta to le po male le fa fina lo tanto tunu ia tanwai ono le lau alunga ia tata noanga ni ma se tasi ni mata upolo tuli ele to telo tanto tunu o lo tuli mata ia tanto tunu langa yeilo na fa ia ile mafua anga wa laiona faina ia mai fo ile ngas malo tato tunu e ila lo no so tanga ile vaenga le wa ye nei al tulanga pe nei le tato fainga palota o lo mani ia ai fams no ngalani si wa tau sanga e o si foi temita tele sa tato le tala noa ia ono le tau fu la sai dungo fams no peitai ona o lewe il fa tananga fams no e mafai ai ona tu ina mai le autostala o lo fa pe ona mafai ona au wai te tono le fams no e a laila ona tatu fa a tu inatu mo le sila fiola au fa fonga ia o tatoula o lena tatu toe li poti atu vaenga fo il fams no e pe ona tu ina mai fo e niso li poti ia matatu referencing fo ia fa malo fo ia ila to lo fe ngai fo ma ia ai mai se ia le li poti o nei fo ma taupu ia mai fa tete fo ia i vaenga nei ono tasi nei fo tatu ia ngale va kusa o le meo la o mai le li poti tatu te le suia la va se vaenga ele fo se tatu manatu e fa tiro ina vaenga nei ngale fu la va ile vaenga ile mataupu la au mai ele fa masnonga ia e to tele la to lo li poti mai ia le fa masnonga nei mai po male le fiel tatu tnu o le fa masnonga nei lo afia ia al sunga ia la uli le te plata va 40 smith ia o le sunga fo ia li o fa tau malama au va ia le fionga ia pulea i fa mata sua Lise Marie Smith ia mal mai ta isi vai kepi ma lona to lua o Samuel ule au ile ngasolonga mai fitus fu ono moli maua leo lea o lo fa solo nei fa masnonga yo ile asolua le na teni sa talia ia le talo sanga le tutete ina ia solo ia nisio vaenga fo le molianga mai le tauna vea mata upu tauna toi fa wa winai ia molianga na il famstonga peitai na lena li poti mai la ia se taso li poti fo el observer ia ma nisi fo la tuna mai li poti va pe mai o te ena famsino le ai o fa sa onga mata upu le o lo ta oto langa fa pe mai ia le fa unga famsino pe folinga mai fo le va va tu ta sanga nei ai le fa ai vai na ia sila ai le usil fa funga ale fa
Whamsinonga. Ele sa usi whaafonga whamsinonga. I mōli mau langa I fitu sifuru ono mōli mau. Ia peila o le pe fo linga mai a wawe whai. I pe o lele I matua le leile. Ia le whamsinonga fo ile le I o ile taimi. E langa iei e whea ia hai ia mōli mau. Anga I mōli mau o tōna I mai na amata na tamua. I le amatanga o le nei fui whamsinonga. Ia o le amatanga mai lava le whaafonga I fo inisi o tātou polo kalame na tui natu. Ia mōli maua leo leo, ia se yo mai lea ia fiafiana leila, I le afole tūlai tōru. Le na mai lo le poti munimuli a le fionga, ia lila mai ava, mai na vai ia ma la whaatatanuanga fo ima le talainga afunga mua Francis Yone, o le leiti o Samoa. Ia whaafitai fo una na fo I whaatatanuanga. Le na maua tuai lo le se tātou fo I li poti langa ilo I se tātou sui o iai o ia ale tātou te whaonga ina li poti se tasi fo I o tu se tala sinia sa au wai mai o le whaaliunga mai fo le upu sa o lava o le whaamsinonga ia ma upu la sa tala no ai le mōli mau ia o mai ele tai ele tai whaamsinonga o le whatu a umana le la le se to ono o mōli mau ia leo o lo whapeo na mōli mau ai a me fa maunia la to mau ia ile mo mau vasolen te nei sa matua te le se swinga na io I molianga na io uma ia na famtalanga I vaenga uma ia peita en e toi po I fole fiaf vai mai wa ko swilan kali e te matailo Marie ia peita wa fai unga famsno uma la ina mon Marie ele fa pe met famsno wa fa leo ngaina peita ila mo mau ia ono ina fa na tal noina leila sa folinga mai ai fo olena te uma ile tala fo ina au mai le sunga ya Samuel wa peo o le merne ma fo mai le mo mau sunga ya Samuel le au mai fa matala ina ia fa tau ina mai povi tu la pe na ile I va fetala na tu ina tu ele flinga ya le ala ile pule pe ta ina so ele leo ia o lato uma to ono le sa fa nga solo le la fa masinonga na te uma ya ele ese pati pe on ta o sunga ya Samuelu ele ini povi in fa tau ina mai a tupola la tan o melana le sang no e fa tan no nga le sang no yo o va ngala na sa o yele fa tan no mai o va ngala to ono la ia le fa pe mai Samuelu la to pati ma la to lo uma va le na mol ma uma lava o le sunga ya pule ai le sa watu ma watu fo il fa tuanga ya la to a me ta ye ne so so ni le mau Samuelu yo o povi ia na fa tau mai a la tan ya tupola ya petai ya na te uma mo mau nei e tu sai mal mau sunga ya Samuel ya le volan kolosi fo ele tu defense po le lo ya Samuel ya mo mau uma ye ono peta ele su ya lava se la tu tale tu sai fo mal fa nga solonga o le fa mesnonga ile ason lela ma lo fa tai il na Samuel o le tato wati le o fa I watu ya e te tonunga family ina foi la fa funga ia wa foi vaenga o lo tapisa I se tato atu no o vaenga ia ana wa fa manino atu le sunga fa tonu ia le mea e mau ia e fala na mau ne ia vai tau e ser mana I o le pinga ta failangi vaenga social media e vai ona e mau ai tal noanga ne me reporting ne ina ia mau ai foi so o fina ngalo ma so mala malama I vaenga ia lo tupu ia au a mesia o tatu fainga palot ia o le feaua mo nea fiafiori la wal maui se va tu lo fa fonga sama o le matango fio fai numero lo tu lai mai matango fio fai numero lo tu lai mai palota ma le poto a wa le ofisili mo ofisili mo va pe to fia e na palota for a decision and for results don't tu lai mai just alai na fa mai a fo nefia o lo fa pio na nga yo il sa to watunu ato ile fa tino ina ia ato to ma lo fa tai ia o le si vaenga le o foringa mai le to valu le na sa no ia o tu ma lo fa parota te le fa popo ia sa ola la le ia ta to fa na o se tu lo o ato lu su ta si wo atu ile tau sanga I parota le si vanga ta wa la fa sa no lo fio mo tatou I nei ia tunu mamau puk mamau lo le vale le ia
au mai an whanau listal. Ono o tau o pasisi. Mo au kuso. Mai mau pena isa to vale. Ia walo no winga. Ia e te ua fifo ia lu tongi e le palo. E fa melo se pati. Awa te aru pe fa pe ke le palo kamar kumul vale. Ko kai po pasasi. E mo ta pena. Ta pena ia a mantua fu. Ia o le ua mata fo ina no futatalo se tato o tinu. Ia wale fa mo e se matango fio le vaenga. O e moi ngase a malo. Ia ai si sile nei ai ia te whaftai a le au whainga luenga tofi le tua ai mo muana whaftai le afionga le archbishop ia mo se tulo o ia ale na a mata mai mo me ole fau tua sui tu saole fautuanga whaatama ia matulanga whapena ia ma ia mantua fo it's all right. I feel like malo democracy. Yeah, we all have a say. Yeah, me se o tato tai. Vi ia le wa vai on fatan no ni se vaenga ia piona fa fonga ia ele ono futa mala fo ile tele wala leo lo fa pe ta pena ilo finangalo. The best decision and the best results ole me ta pena. Ia le la piona fa fonga mania fiafi. O ta pena tato official commission fa ina parot. Ia matulanga ia ele o alu tumala ele tato malo tausi mea o lo iai lo fa pea na fa nga yoi pe to finga ia matango fia le matupata ai fia maua ni ata foi le mana ia te ata iai mai fia iai ai mai si o lo tapua iai ia si sila iai o lo fa pena ona fa pea ona momoli atu ia sui tauva ia matulanga fa pea ia te sila fia ai foi ila to o lo fa pea ona o so ilunga le fua se tulo ua mau vai le ia o lo fa pe ona o le palota ia tato tapo ia faiva nalo a mas ia o le aso lus fuluiva o akuso o le fa pe ia ona so si ele fina ngalo a walo tato malo lo na se fulu fia sulvat le no fua inga lo na sulvat ia vale o mai al sufit ia a wal lo anga iluma o lo malo tu tasi Samoa. Io tato wati le ne fiafi faftai lo sungale sa nisi fatai pole pole korana le sta tato ofisa ia awa tele polo ia le fe fato va i fitu ia io vai nga umana ia o lo vape ia la mo foi se si fa poponga ile sa o tato wati ia wala fa fonga anga Samoa faftai tele foi ile ftrenga ya to manino ia wa foile insidia e mesi ole lang sua mai tato por kalame ia lo sa ni mai le sunga le fa fenga ia wa foi tato por kalame o to nevel po mal pau ia wa la va lo fa sa nga Samoa ne afiafi ole astofi asuluiva o yuni lua fe lo sulima ia mai ate mato mal fa tonu mal sunga ia to manino ia manuia la va fa nga malo longo ne afiafi so i fu mai manuia